Ahan mamakta miril giming sel itopsen nila sige may kaidi. Mayam mo Bikash NBS na ikong no na taram nok seri. Mayang imafam do kudol tamsen na bagida makta. Yaitamba hari bo wari asigi. Shatru ka yang hay mari shuba shargo do pudo na laksari. Wari asikari warak pa kari thorak pa hay bado. Hausik mayam puna tami naraga amukhang minarashi. Sapabado hausik wakang mapong pana tarari. Mahaki makut masasing ado masana yengsay. Masil na sosum na sonjari. Ay nalay ribasi. Miram lengi kam ting laba hay ba mafamut do oyram batari. Ato ba mafamashito layram liba. Kauru na manaton sangba manayong kwat na pali ba singa-singa. Karamba mafamashita taba kang lupa madi oyram batay. Miyoy bagi sawang saban suman mo. Ato ka ay koy nalay ribasi da Yaitamba mahakti. Yaitamba, hay na sumasil si Dasol. Aduh, mahang nangangi sagli badudi marol fauna drabanina at ay singa do tangagtang iyang dunalay na rin. Asyum na tawring ay daw. Makoy miyoy kanglukki, miyoy makaksyan silaglaga. Shawra po usik adu wakal tawri. Lang na fana bang amhodri na hayraglan. Madudigi makoy singdu ingit taw na raga. Shabababo, makoy na makut shamle hayraga. Mafamadutam na puring. Sapabado, masigu siya kasi kamo hay bagi matagom na ingit tawri. Sababaso perperchan silakli, masayet hang badudi sainakol kara di pawi, adubo hana di hayro badi yam na parabani I asiba singsu, loy na maksum to krabanino. Isagon, kari nga nga tawram libasina. Pugning wakal patago, mafamasida lay basinga si ay koy giyak na banati, ay koy bukari gumbada mating pangbido na, makoy na asigi piyo masiyo halagliban. Isagon, wakal pugning patago, makoy siya ay koy giyak na banati. Isagon ladon, mamin ado yung kalaga, ato pamiwoy sing ado di yeng libaning. Asyum na tawring ay siyarekta, sagol na haw na kong lagpagi makoy na makagtarak lami. Madutaro da isagol ado di masado, karam laga paikat kadabagitaw isapabasu maklakning labani. Ado mafamasit hadok laga pai hibayak hiroye din sapabana. Ngay ko, isagon ngay ko, ay ko'y mafamasit hadok hibayak hiroy. Mafamasigi miyoy singa gari karam tawri bano aduga miram lengi kam tieng ba haibuduna kaya mo yam no wa libagi haibudo ay koy kanagada bani amok te ngai ko atay nupa miyoy singa desu sagol na haw na konglakpagi makol tabada makoy saura ba tangsang timen ta singa do pairaga mamitsing na singni yeng naragalay makoy na lay ba mafamasigi wang ma asyong ba umang asyong dagi ni haibudo kangi ngauro na ba upan bi napi kaya na hawri ba nakalasyong dagi Madutaro bada makoy singa dusu sagola si paning bapuk lawoy mafamasida di sagola hay baziba si am na tang baziba mauway banina Yaitamba na thokhiba sagola do basu makoy na pamkiba ni paba ng hawring ay dado magmangki wugiwani makoy masin ingit taw na raga kuchukulay singa do pay na raga kung laglibaw dugi may kaitam na mari sa na ba hawkri sapa ba na amok te nga ibiko masige may kaitam na inbiri kweno Masi am na tamtira ba adugom na ba koyum laya makakni maki may kaitam na sepi kino hayo na lawri adubo maru mari pauna drabanina sapa ba nangangli ba do makoy karino karano ada kang mangamlamdi awoy na dom sapa ba sibo makoy aniyom siyang na pajelaga maki tampam nungi famong layri ba syomda tangdro pushenkri koyum pataba Yaitamba sigi likul lirak liba makoy taret ado di karambo thokaduriba dimenta amadi tangsang tangpaksing ado pairaga makoy na layri badugi mafam wang masyom da laklibani pumamami lasil kayana pungkum kumsen bagum tawri makoy sing ado ingit pinari marol da su paunari asway sida di suoy na layram lagani akoy basida koy sila siya haygan Tanglang mikupta kangawdi rang lao na may kumarak adudagi sagol tawa Yaitamba makok yaw do song turak lami aduga makoy miyoy taret kimanungda miyoy yamagi makakdu hay na kakiban padrang song laga miyoy makoka masaga to kay taraga layri ato basing adu so na mitsing na singi sarit chara hayba mapangal tawbago oy bani Yaitamba na di kaya toy niya laksya mangamdabagi momong tawri makoy sing adu masidi matamani ay koy mafamasirigi to na magyum da halaw na fagani haybagi matagom na suhay nari asyum na tawri ngay da kangawdi may kurang kahalag liba may kumanglag liba sigit kudong saba lawri hayraga koy yung fataba Yaitamba gitang sangadun job lemaw riba makoy taruki makoka masaga to kay tahan kiban makoy set kiba singa desu halag pa kau balayramdi maray na hanjarak seni set krabadining hanabalay taba may paktrif hawa halakan daba makoy puruk oy banina makoy masada karisu singna balayramdi matam delaya palayta na haw kibana
Matangi ayuk yenda angin magi matam oisilakli ayuk yenda angin magi matam asira amai ba tolena do ayuk ngantana ya hore hairaga masani pa mani da khaktamak mahak waram pumba sinarami nama ani da diwafa masi hairam drabani nahakna phajena pungmen pawelu kari kari oigedaba kari haigedaba haibado nasana khangna thidokna wahai haigedabani adugo aina chatlibase koyum fataba Yaitamba dugi mahaki lai lairikado madu thiba sepani haibadi nama ani da khangengano ipagi bango lehoroko ipa shali mamlinge matamda masani pa sika mahak pungmen pawmena ramlaga amai ba tolen koi khullasibu thadoktuna nongutulatia pakna paiduna sekri mai kai mari nipal di yeng nakala somna amukam dauri ayuk yenda angan basira Chaongamba amadi mama tombi sanado ngarang numit yenda adudagi laire laikok machu taret langbaduna pina biriba makhoi da kubiriba yai mangola duna maram oiraga makhoi mama masagi punsida ngarang khudak adudagi ahongwana pikthan kharamani makhoi yum masida sana thakna basu marang yamna kairami kullai kai sida lairi mami oi singa sina haungnaru bataudana makhoi gi wakal da kari phaura banu khangde makhoi gi ngamjaba mama masagi mayum da laglaga pangthin da thinjelak lami ayuki matamashira Chaongamba du sumai thong mon nokli hanugum ipang pang manatrabanina hausikti yamna singlaba mabudi maro sing lairabani pa masa ma haibado Chaongamba si oirarabani ima asu yamba sana thaknaba mayam siri ima isadi phanayam kuina bu sanaraganida Imagi bungo masini koyum laina kubi bahayabasi koyum laina bu kubirabadi sak talanda ay koin tanaruba laitana sak lana oina ay koida tanaraklaga inaraklaga lawsen biyu haidana honarakani haibado masini ima isagi nahan makai charana masaraga puk thandana lairakpado ngasidagi di ima su isa su puk pena saba fanglaragani Chaongamba mikuk asida wakhalama khanglak ma kariguma matang nasana haijagi Hayuni imagi bungo nasa aibo hanagi ponsidagi anaw mapok amapok piduna shauraba lairel linjaw duna tongan mapok amada unthok piraklaban ado ibatarabati mahaki mateng aina su pangthom thok tabraima kari imagi Chaongamba mahaki kari mateng nahakna pangaduriba mahakti khoyum laini kanagi su mateng mahaki mafamda mathau tade Chaongambana Ima matik miyay lairaba koyum gilang walang day oiriba sauraba lin mahakna loktag ipaksin mamangi matamda su amok talaitana hadak tang laglaga suru naina loktag imay pum na magtakka oliba sigi marang manguna karigo mamadilairam loidrani madui mating nasa ina pangthom thok tabra imagi bungo imagi wadi niya nahak amok han na sauraba laire lin sauduga kusam nahan badi pahamdri Nahang hairi ngahang libado imadi yaba ngam loini Chaongambana ima mahakti khoyum lai mahang na kaidaw nung da ima isa da matung tatiga da balay retrabani nasana ningliba simatang ima na tungan biyo yumlay oiba laying thaw sanami mahak na su thaw jan biduna nasada pangal thaw na su pibiyo imagi bungo isa na haira magnina Koro na mahak na kingarak pada ngay ayuk yenda sida shelo ay koy buko birak kiba laire linjaw dugi mateng nangam na pang bu oiruso ado boy mahagi bungo mana wana na hak pung ngay do na layhori hay ba simatangdi kawganu ko himagi bungo hoy ma karigidi kawgadagi hay na Chaongamba do thokri yung masida su matang haunaro ba nay na asa tha kaya tilakpan makoy mangola sima pikso na talami Chaongamba loktak pa tariba lambi aduda sumasimlai ngasi su ngarang hangumna taibang miyoiba mata laiba kau uradri Chaongamba do praplak le hairaga torban du da khamdun paiduna lairiba hiyamada tongle nau ama pairaga mahak holi kadai waida laitong hut hairiba dugi mafam tamna masidani mahak na thengna khima dommadum holaga lakpana mikup kharagi matungda laitong hut yawari mafama shwaidani mahak na aibu umkiba He koyum laim matik miyay siyelaba laire linjaw nanay oiba ay na amuk han na nahaki nakadalak siya badi kariguma nanay ay na nahaki mateng pang mangamba lairagadi mateng magpangjagi hay na nalak siya bani nanay imanga sapong birero nanay na nahaki mateng pang basu pinabiudo
Haibaga tawbuga warang haidun ising urur laisalaga iro nungdudagi phawgalaklami maya kawa khanna hi higatlaga hek yengmadasu akibagi masakni magoi ga do samna nakal la tharaga songlaga mamit aduna langtrek panglaga yeng khorum-jari nanaina amuk laksari bagi maramdi khoyum nahak na supum na makhangpham thoi lukhrabi masa nangna aigi inakta amuk halakpadi aigi iteng kari pangningi haibudo nakai sengna hayu sauraba lairel linjau khoyum laipok oiriba nahakna ikhang khangauduna kunja kaya na nga phanariba patki pachil sida lagladuna pamasibu inai tanayuna sakta aduna lairiba nahaki maram amadi nahakna kari mateng pambagi haibudo sengna haibiyu nanai aina angama makai nahaki mateng pangjaki laire laikok asina tamba oiba Pare, nang aduk hakna aigi mateng pangjaragi hairabanina. Lairai tamna loktak pati patpal tamna karamo. Ay lakani. Aduga karina na ida sinabigadaba. Aigi isagi ito iman singasi masu kayano. Masu taret ni lagi langol oiraba. Masu taret makasi nangi nakutmang na loy na makhokto kadabani. Hayom sidaba kari haiba laipok oiriba koyom lai. Ay na hairiba si tako tamba oiba. Ay sa sida masu taret asi loy na duna. Isagi maku sida nap isagi maku sida suduna laibana. Ay itik iyay fong musungamdri. Masibo karam tam na tagani haiba su ay na kangdri. Maram maduna. Ay iku asibu masu taret langli basi nang naloy na makhokto kadabani masini nahaki na thaw ngakli adu masana pangthoki khalurabani na lairai tamni hi adu holak le hairaga chawraba laire linjaw duna kakhalak pangai duna lairami ngahaki matungda kakhalak le nungsana ga mapung phana gi thingarak pani maya lo kaba khanalaw na kathoklaga nungsa manga la dom do onsilaga hek yengmada tu shungada bi phiba mahaki makoi aduna isang sangna liri sitpa malang lakta tawnga mahaki masado hairap konsilaga lairi masida krabi masa saungambasina maku adu tapna huna baiduna kanna hotnari adu lai mapu oiriba laire linjaw si maku mahaki makut mangna phakpa ngamdri masado humang anapi kangi mahak karigumba mateng pangjigedna hairuraga masi phawba ngamdrabadi ayakpa khoyumgi misai sairagadra phanglagadra khanbada mahak masa pummak nikli adubu laire linjaw araiba len namanati taibang tamba oiba sigi mayuk nariba pumnamak mahak na sukhangi ha ina mahak nokle hairaga tamba oiba nahang aigi iteng pang ngamdrabara ha Karigi nahang na aigi iting pang mangamluidaba oiba tarabadi aingona nahang na aduk laknariba nahang na laknaba yabara aisay masigi matik saba misay din nahag pangba tabani nati koyum laira linjaw laipok oirabo nanay amuk tadi kubiyo nanay na masibu karim na jabalak na jabanati nanay tamba oibagi kutanaw basina nahaki kalaba yuhot kum na langlap masutare tsura ba makuasibo kasik na pawo pagpangamsadabani nanay ngonda matik saba sisina na makulaya matang pibiyo matuoy ba tarabadi ay na masipom na magpagpangamsagani nanay na karim na ba natsadi makulani lo naraga may tuwangga mapita na haizerak labada laire linjaw na su adoy rabadi naak na nga sa hiya si hondo na lakpada sisin nariba nawasi paikalo Naudugi manaktam na sensilay. Kayoy ka ba masina koyum laipo? Naudugi mating na ay ikuwa sinahak na hugadabani. Ikuwa sinahak na lautok kadabani. Pagani do ayun na. Chaongambana na loktak ipal kana shulatraba miwoy manil udraba sida. Sauraba lairi linjaw sige masutaret baliba ahana makuwa do pagtuklami. Adubo lairi linjaw sina isinga sida tarelak iruk kadabani haibadudi mahak khandraboy anirakti iruk kari ndu mahak na masigi makuwa si lautuk haliba sina karibu ahong balakadoriba nakalama romdana nung sana sap yung halakamata masidan makoy gilan mi ngarang sathiba makoy taret ado hausik phawba halakpa kawba lairadrabada yam na matha saba haibado oinam makoy sanabigi matung inna lan sathiba yeng na mayuk na basat kiba sa tan basat kiba di
amuk hannasu khongul liba haibasi satnadi madumagna makhoi hausik phawba halak pangai riman masana marom dom mapangal farag halak shabaduni akhoi furup asigiri khwaidigi phidam ningai oibati dobu halak mandrabada makhoi gi ningthau oibaduna manai lami singaduda manai mioi singaduda asumna hairi inhai sa sat khiba mai khoi taret pu hausik phawba gari karam tawramgadribana halak pa kawba leiradre basibu madumak oire haiduna su ai khoina asumne laithok pasidi kuimalli afaba karisu oiro aduna ha taibang miwoiba mafamasida sawau sek asauga loina lagle basi mangonda khulaya makak sinaduna thadok mahangna kari urakpa kari thengnarakpa gi haibado khangtokadabani yengbada su mamit mana sumba miyong mitau faba nipa masama khak mali makhoi miyamgi maraktagi saphaba layengba da yaukiba nipa amana ining thau na takpiri bo famdubo mamai mako khajik samna wat pride na khallido ai khoi dagi su hena piktharaba masamu su naru badagi hawala pada ngai basiga matik sabu kulai piraga thadok lo haidi basibu mahakpo sijara senu haidina thadok paga samana ga doribra ha ha inai roi aina kari gomba khangba singnaba makhaklai nahan makai mafam asidasu laktriba takhiba sagolgi makhol amadi maku yaudaba mira laira khangdabaduna yausilakli basi masigi nipa asiga shaurba usik asigana mafam asida yausilakpaga chap chanan lakhibani maduna takpadi makhoigi matung inarakpa makhoigi khongburoi natragana makhoigi yeknaba oirambrasu khangmanati madubu khangthoknabagi damaktani maku thau hairi basi 사파바두디 asomda ngangna saknaribado mahaki nung mathak lairaba kaadudagi taribani maksu kari tawribano haidana mamaido septharaga yengli ure makhoina pukmen pawmainaribado adom mahaksu tabli thoraklaga kariguma marumamada lumduna tari maro mari khangdrabasu maithong aduda asaugi mami phongdokpara haraugi maithong phongdokpra kari ingit pinari haibadudi saba mahaknasu khangpham toi madumangna mahak lumduna yenglibani karina makhoina hainariba sibo aibu mafam asidagi thunamak salan khrasi kakaidanga hairiba makhot masaga thilibasina haisho haibani mafam asida aina kuina leithabagi mathau tadi makhoibu yaitamagi khutta asi ana thuanbadasu aina pamdi makhoi asida aina yachillaga aina pamli basimak thungadaba sunati makhoina koyum yaitamasibu maru mara fukna hatpa ngamgadaba sullairoi aduna miramlengi kham thingaba mafam adu aina thiraga makhoigi mafamdagi aina satkibana fagani Yaitamba puri hairega kham thengba mafam aduda ai thawai mangonda kacheraga makshu amuk hanna taibang miyoiba kaya taba khulla somna hanba yadana ba thabak asi tawbana pharagani mahak thorakle sapabadu makhawngadu su khara sekauk tawri makhoina ngangriba lona du khangdrabasu makshu mahaki marolda hairi ining thaw nanai ai karigo mamatang hangachagi mafam asina kari lamno aduga miram lengi kham thenglaba haibaduna kadai waidana mafam adubu takpiyo ayaga sira kuina laiba pamre ai satkhagi aigi sawau sek asawbadigi loinana natrabadi nakhoi pomnamak yaitamagi thangi mayada nangakana saga tokai tadana loina siba tari sababadu sumasilna haisabagi wani makhusudu ingi tawribani mahangni ingi tawribaduda makhoi kharadu su khangladuna makhoi akiba maga loinana sapabasiri yengli Tamba oiba nahangna hairiba ngangribado nahangna tawriba ingit aduna takli kariguma khudong thiba amadi khullasi tagadawre haidana duga mafam asidagi nahangna karo mai kaida saningi haibagi mami amashu nahangna utlibaduda khangli hairige taro mafam asi miram lengi kham thenglaba mafam aduga yam nakna lainaba adugumlaba mafam amakha Aikoi khullasidagi mangda lairiba ising sai paknaba saurabasi masibu lanthok le hairaga miram lengi kham thenglaba mafamadu yaugaduribani laimai maset amata uba fangloi laisil kaya isingi imaidagi tholakpa manil kayana pungkhum khumjangani masibu yaure haiba taragadi nakna miram lengi kham thengba haibadu yauragadabani masigi wangmadadi khoyum lairam len oiragani ikheng turelgi maril oina silribani
ikheng torelgi ising aduga masida sen tharakliba ising saibigi ising asiga thangna thengna duna senaribani adubu ising makhal mana dabana tokhai nei karigumada amata punshan bataudi ingi tawraga hairabasu madumadi shapabaduna lokshin mangamlamdi makut karu thellibaduna ising saibi asi lanthoklo haibagi ingit amadi piri haibadu shapabana khanglammi ising saibi asi lanthoklo hairiba mali ai isagon kadai chatkri oh ada subli tharga pullaga lairen haidna mak isagola dugi maikai tamna sensengi tawul nipa ahumna tap phakri ning thauna ngai kho nipa masha taibang tamma oiba nak set ke hairabasu aina piga driba thawasi loiraga set kadamani masi loiri fawba chatpa yadi nahakna karigumba khudong thiba ma puraklaga aikhogi khulla sida thangtharange haibagi mawongda adumnadi kaidaunungda chanaba yaroi inaisha aina haibadumak makutta timen tama khak pire hairaga khulgi wang masomda thadokho kumhai yengsi mahak amuk halakpra natragana mahaki aroya kham oikhibra haibadu yengadamani ngasai makhoina maro khangnadrabasu hairliba adudi taibang miro khangnaba isagoladunadi pumnamak taribani khanglibani ro manadrabasu hairiba lonaduna khangdrabasu makhoina pirariba hairiba ingit singaduda isagoldi loina makhangre ingit irang khangba sawawsi oibanina makse subli dudagi thadatnaba masakada prang kauduna kanna hekta khongakle thadoklo haibagi matagumna khudakta sapabadu mahak yada mangondagi ena mapangal kanba kayadun ang thoraklaga makhoina lairiba sigi wang masomda timen tamaga loina lakhna inthokirami sabado maklak niktaba ngamdri ai mo karino tawgadriba siba makhoina lainariba sigi wangda aibu thamliba sampham asida su makhoi ani humna ngaktena lairi ai sangma ngamlaroi aibu sijara sinu haina thadurakliba shumna lairingaida sagol mahaki maikai tamna kudu khaina arapadagi thausilakpagi sapabana makhol tai kari kamdawni si yaitambadi sungsoi roi aisu siraga si sanglaga sang asibada karigi kirogani aina di yaitamba sibu puduna satkiba pamani aina sikiba tarabasu adu makhoina yadrabanina aina sirabasu makhoi purupsimasu pulap tumna sijaba tabani yaitamagi makhutta hainan shapaba masilda amaiba tolen ba sonki yaitamana hakti amaiba tolen mahaktana maithiba piba ngammani amaiba tolen hainan masilda murum sona mak maikai salai khangri yengi asuna tawringi da mahaki mamang rang launa sagola duga loina na paisilakga yaitamagi sanglaba musin nuraba thangsang aduna drop launa haitharakpani mapana sanriba chu sapaba mangna pairiba timen ta aduna makhut ani nakal pairaga yaitamana haitharakliba thangsang du bungakpani keng lawi mai hawi ngakre sapabadi timen ta simatik mai lairaba timen ta mugumlari yaitamagi thangna kakthaba ngamdraboiredin khalli thangnamri kopti yaitamada mamangdagi amuk mangkri maning adomdagi ra kha wangdagi ra khangda sagol ma khol kayana karang khongselai madudagi sapaba masasi akiba mapukle maki maikai tamna khongselakpagi makhol ma tarakpadudagi mak masado lepa daudre khangpak tharaga mak upsilagi hippaga laikri maki maikai da song silak ngamani sauraba sagola duga loina masadu kanthoknaga chatkri amuk phuk launa hawali tauriba singadu arapada daiririba mioi ja khungi mioi singadu nadi uraribani sagol thawba yai tambasina amuk fan song silak laga nipa sibu kakthaga bagi taurariba madu ubeda khangli ning thawduna shu inaisha nipa si thunamak sana konungo sida puselaklo khangli haujikti makhoi gi khongburo inatti makhoi bu khati haidana tanarakpa yiknabani haiba makhoi thawai hingnabagi damakta sawa useka siga loinana selakpa sungsoi soyuna oiragani thunamak pusalo hinairoi sa hai kibaga tawbaga manairoi ani yohomadu sen thorakni sababadu di humang anapi kangli mak long khrak longli hairaga yai tamagi hangsang aduna yalaklibado mak ngakhu amuk suma sayo tharo maro olaga hagwana batawri matama sida yai tamagi sagoladun sababagi mathabagda dhup auna karupani sababadu phaniam sangama sado tharo maro olaga paisilai hek paisilakpa mioi ja kangluki mioi anium thorak lebadun tap launa paikri soro laktana makhoina lairibadu manung tamna singsinki yaki matungda ning thawogi mamangda padrak launa tarare sababa long khrak longna ning sa sor suma pi holi ning thawodun nahak yeknabani haibadu khangli masina takpadi nahak amuk annamasiga samayong yaba yararoi nahakna pamari baduma khudak asida pangthoksero masigi ising saibi asibu lale hairaga nahakna sethigadamani usega siga loinana
ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯏꯔꯥꯡꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯃꯅꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯡꯈꯠꯄꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯞꯂꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯋꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯃꯥꯜꯒ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛꯀ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ 이사건 바이로 머시기 박라 싸우러바 이싱이 싸이비시 머시기 마이가이 담나 바이로 왕나 바이갓가다바니 미람랭기 감탱어 마파마 수엄다 오이가다바 수마리 마코이닝아 사이 인기 toukhibadu 아이나 싱나바니 이사골라두르수 하우나 공미 마니 수미 하이버기 마타금나 하이버가 toubaga 이싱기 이마이 파부 우바 팡네 우랑 하이나 마이쿠 보금나 tou리 마파마 시다부 이싱 마렉 아시다부 야이tambu드노 마하키 마tung 이나락바 ngamgadoribara ngamloidoriba haiba mahak wakhalga oiruba nati matamdi adumak lepa laitana chatkibana amaiba tolena sum maikai mari sungdaini palda mahak koiduna singlak marak phau yengmani adubu nungthelgi matam oisilaklatsi phauba mahak housik phauba yaitambagi laigi lairikna leiriba mafumadu thiba phanglamde chacha aisu thiba yaba thibani laimit kangnu yenglabasi uba phangdana tokladoribarani tawriba sibu karigino ai isada khoyom laigomna matik mayai asuk yamna leiraba phauba khoyom phattaba yaitambagi laigi lairik asigi maramda aina kharisu khangbu uba ngamdriba masibu taibang semiba mapu mahakna aingonda punsi asigi oina sana handana thamlibra asumna amaiba toleno malang palada sum pairega lakpado madudigi mahak mafam yaga amada makhong laimaida khong dharakli mafam asina kadai waidano hairaba kanda mamahangi matamda kunteng khul haidana hainakiba mafam adumaktani mashina takpadi mahakna yaitamagi laigi lairik thiduna lagliba mafam asi asengba laifam adugadi pungtai tayunare haibani asengba laifam aduna urel khula somdigi makha pangna kasinda laibani mafam asida mahak tarani khulla sidi phiba mamadi sharamdredana mafam asida su lairamgadra haibadu yengba tabani khoyom laigi maramda matik miyai lairaba khulai kayasu mamangi matamdaga mafam asidagi fatraba tinmu laimu kayanabu satkhibaduni has ati akaitana pik thallari sauraba mamangi matamda horamba hingsai tambgi usau ureladasu ikang ipat pathana sangna tu tharga lairiba sinini mafam asida nahanwai aina naha pakhang oingi matamda langphaida silangba chatpada mafam asidagi ipato mungi marupni haiba amagi matengna singnungdaga thabak suwa sangkhibado miramlena sin hanigi mongda lairingai nungbu nungsira ida matamda sumna amaiba tolin haukraba mahaki sahi kayagi mamangi punsigi wari adu ningsingna mamita sumapi tari hauksingna oiriba kunteng khulgi phibamasi asum akoibadi yengna matamda ahingba kauba jiba amata uba fangbadi lairadana tumit fawa fairadri mafamasi Kunting kulla sida aina lagliba sina karisu ahumba amadi lairaroi madoi batarabati aina karo mai kaida hausik amuk setkani phari yebudau kauru mahaki khubam da muk setlagi kauru singkhong daga laibra haibado yeng batabani singi singkhong singyagi thelamadadi oina ukhibani aigi mitsna mahak asina nakalama romdana sana kholdani hausik phawa laingam masang pi mayombi pamlibado taudri khulla sida masi lengna lairi
mayombidudi mabunggi mafamdasu haisaba ngamda, maki manamagi mafamdasu tamsaba ngamda, mathamoida proksona khangba haibadu oirami. Maki nungsijariba sabawagi masakna yangningman asum henjelak ngauraga satkadaba haibagi pibamdo yauksilakadawrawamni. Ai sanupi mayombina hairiba sibu, tasingna munna kantharurabadi. Koyum pataba Yaitambaduga, sababaga, punnaroy kamtan kibanadi fari. Karigumbada, Yaitambaduna amuk halaklabadi, ay koy ay kaktanatana. Hato pa miramlina sida awafam ngakta oiragadabani. Mahakna, miramlina sigidamak, mapunsi matwaibu katuktuna. Honabiriba sidi, ay na amarom na sausabagi wani, fidam na famni. Miway puruk kanggo pasigi, ngasi ayuk gendangan basidadi. Isang nupi mayombisi, wakal nungay handaba sungyayadabani. Adudi, karima tawri hayraga. Karamba, isang nupi yasi mathamoy pinabak. Tabak tawri hayraga. Manamay kwayanina, maku maitong mumunukan gadaba. Ngasigi numit asidadi, isang nupi mayombiki, maitong asida, mawan minok mamitaman dabayadabani. Ado ay rabadi, manamay kwayanina, Karibu tauraga, karibu haibu hairaga, maitong da momon minok taman gani isa nupi asigi. Pari, isa nupi mayombi asi. Kayam lairen amadi, lairen ba anigi sangay, kulla sibungak liba, asum na pubiragi. Aduga, lairen ifut aduda, masasi irui seng tamalagi. Masasi da lairen ba amag kay pum na mag lairen iput na samtok pikiba oirasano. Apisana, kari haibagi nipa. Numit puji sab yung li haibabo. Horel nung sanaga haitara kamatamda. Nasal nupi mayombi asina. Nang ni ay koyong. Lairen puta satlaga. Irui seng tamluga doribani ko. Kari no haibiri ba siba nipa. Lagi ipul adu tabu karam na iru ising tamlagaduribano. Ising adu sokalori hayaga mafamdudagi. Yumda karida iru ising tambaduna makalamani. Hay, nang nakangdaba ama lairini. Lairen ipul asida, koigi sada laijaramba. Hay badi, ana layak bu oiro, natragana, laitong lainabu oiro. Koko ngamgaduribani niya. Masigi ising asin iru maitajarabadi. Masimasu lairen ima mahakna, pum na magtakangal takalibani. Nang di kangloinin apengbina. Amang asoy haibado, madugi wado na tokhay na tamkraga. Nipa, nasa nupi siyabo yarak loida. Mahangangang basak pa din nahak na su, inbidri hay ng waraw na kapagalayri ba sidi, ay sukari hay gada no kangdri. Nangonde hek ay na haibado su nungayti, nasa nupi mayombi asigi hay rabadi. Nipa nahakari kung makaradi tawiwa pabani ko. Nipi masani, inkalagli. Ay sahili yang narurabadi ay ngonigi karakajig halibani niya o sahigi wanati haibani nahak na nipa aduga mahak na nipija ay siya ngonigi halibadudi madugi siya yam na laikre hausik ti sakpam dabu yang lurabadi nahak na bu ahanhin na mali mayumbiya sidagi aniya do asum na maray taw na rin hangang yumban haibado oibani na adu makharadi manamanil na ibataban matamas sida Makoy kulla sige lai sanari balamay ito na dulagli. Aduga, ining tao amukta tokpira uba nanay ay lakshari. Lai nga madutoragli. Mama, kakat pira o mangwali pida sida pambiyo na mama. Ining tao, kari ko mama kag pukmen pa umina sige haydo na lagli mani. Hay biyo mama, kari wabo oira ba mama na pukmen pa umina ning libasibo. Sumdaw wani ining tao. Ay koy kulla sige. Mamangi matamda kulga marup oina tinaduna amaga pumen pauminaduna nungsi sana na laimina ba yaba kulla matirakpado hausik lairedana haigi tausabani kari mama lamay to na madudi karam na kangliba aigi mangtakta lining thaw lairembi ani na takpirambani angang makoy kara tialugani na haibadagi matam chontaduna lairabado yang halurano adugi mahutta aigi mangtaw ina takpirakliba masina khwaidagi afaba mo oiragani na khalli adudi mama khulladuna maikai karomda laiba mafama sidigi kyam thapnaba haibado amuktadi haibiyo aidi marup sanagadaba khul yamna pami
Yengu tarodo. Mamangi matamda. Miram le lairam len aniya sit tokhayan chinadringi matamda. Aikhoigi sana khulla sige hek thangnabada. Khulla makhak lairam. Madugi khulla duni hauksik aina uriri basi. Mafamasidi kharadi thapi. Awang pang badalay. Singlon kharadi langami. Masidagi sagol na satli haiba taragadi. Nomugi lambi gumba oigadra. Asambi lambi da satlabadi. Khangde adumakti. Adubu khulla duda pukmen pawmen aduna. Aikhoi masel hanagumna. Imari sagat aduna. Nungsi sana laiba yagani haiba simadi. Aigi manglanda. Lining thau lairenbi anina mangtak piramido. Mama. Adudi yamna pharabanina. Athubu matamda. Aikhoi madu mahotna saragi. Adubu mama. Ngasidi aikhoi numit thaban su pharibra idna khalli. Lairim iput aduda irui sengtamna irupki haibu mamagi wakhallon kari leibibagi. Yaina ining thau. Aidi maduda irup mandredna hairibani. Lairim bi imana su warau khidoribani. Aikhoi na lairim bi iput adubu ningjadrabadi. Lairen bi ipul adugi matik mayay anala yung pumnamak sidi hita kumna laying patap sa tadrabasu kasik tang pitak pada irumay tajabada kupwa mangamliba sigum. Matungda maki matik mayay sita krabadi ay koya tau saru drabadi. Karisu kana draba asam bi ipul amagum on kigadori banini. Lakbiyo ining tau lakbiyo. Nanay ay su yogjekragi. Asum na lamay tonso ning tau da yawapaw saram naga adumang hankira. Matam dileya pala ita na hogsinki. Numisig yasang lagpa mamli ba matam makutta pairriba sang labat timinta aduna inkit pirri matung da lumduna lagriba aniya duda mafamasida lairi irui senga sipak thaduna takduna lairi mitna singadabani karigumba na mitjoy thokpa yaroi haiduna ni inkit tawriba kanada bauthamay na sothi amati langamda makoy na lagriba si purum theldagi yamna kanna lapna khibadi nati adu makoy mamang dilayri sauraba kairel keijao sana kulgi mamang nong pok turel mai kaida handavida mahakti lambi lama khang sida maki matang sama fam yenga leiram li boy bauthamai na masibu ai khoi ni hingna phaba haibati ngamloi aduna timen ta asina pa sana kairel keijao sidi yunggadabani asiba oina supura gadabani Aikhoi ni hingna phakhiba haibaduna di khwaidigi pharabasu madugi pambai sungai leiroi phiba masida da bauthamai tadana hana timen tadu langbiro phari ha hayr ningsha shur shang hontarga bauthamai makhya chikaga laagtan lang mapasum prang launa pai silaga ising thakliba ipang irel masama leiriba du da pakthadana singliba kairel keijao dugi maki Lukhama pa da kien timin taru jap launa yungay mamay like thorak paga chothina amuk langwakling maduna handakti kaidel keijao dugi makong khongmangi ye thangmadu di yungkri kaido hauna khongi thangnawai kupta ahum shubu oina kanana larngamna timin taru langwakam matamdadi kaidel keijao dugi mabuk thaijin da sup launa yungkri ahan mada pauthamai ni yung libasina mak masha maku asi lingbadagi ngak thokri Makong thanglaga chatgadabasu sothigi khulang aduna makong khongmangdu soknabani thangma ngamjingai mabuk thaisi laduda amuk larngamgi timen taaduna yunglabadadi mak mashi leng ngamdri khongjaba khakta mangai makhoi yamna thuna sinsile mamni ga tawrarabani masada maira su amata yawrakpana tabanina inauksa amuk tangai kho kairel ka yawsina oiriba piba masiga hairobadi mafamasiragi mashi leng mangamlar adu Aikhoi shawsing mahaki manakta sangsin masi aranba oigani matam naga mamsi lakpa angana mahak yawdrabanina Aikhoi kudakta khambi maira hogatnaba khambi maira ngalhanaba mafamsi tawsi aduga hayeng ayuk anta nongalakli hairaba kanda kairel keijao sibu aikhoina pambayama tawraga purum thel khul tamna pudaba yadabani asum namakhoi kairel keijao dugi manakta mai hawri hairaga hayengi ayuk genda angan manongalakpagi matam madu ngaiduna leirakri Nakala maromdana amuk kamdawriba Haugjik phauba lepa laitana pairakli miram lengi kham thenglaba mafamaduna iking turengi mafamadu yawrakadawri onthokna pak shawkhri ising saibi yadugi loktak patagi kayagi marom pak shaw henbugumna sutawri karino haujik phauba yawdriba jala miram lengi kham thenglabasi
lai mai tak ti yeng tharu basu aduma laisil ma pol gom laba isingi manil ka yadun khansilaga lai banina ngam khai kada yauragi haim fau u phangthi malamdai gi matam gumna mafam asidi pungan ngali namidang gi matam oirar basu miram le lairam len ani gi taina fam miram len gi kham thenglaba nungsu mai ka yasigi oirar rebanina ai gi marup chauraba isagolo ai khoi kam do sige mafam asidabu chauraba chagol tongba yaitamba du khongdoi ul tamangam lakatra isagol adun manga khairi ngamloi mafam asidadi yauraklaroi haidana ngasai makai wakal oirudrabani sapabadu miram lengi kham thengba sidabu yaurabadi haidana lakibani hausikta mak wakal oirakli mafam asida yauba ngamlaroi haibadu yaitambaduna thanglaba mikopta mak ningsha surma pi holi masado afing afai oina kariguma makhak ningsingakli miram lengi kham thenglaba mafam asi phauba yauba ngamdrabasu mahakni yauba ngamba mafam hairagadi lehauriba miyoi phurup amana taba khulladu oiramlagani hausik khulladu kari phibamda leiramgadaba isagol ai khoina lakhiba changje pham logi bai khoi bu kan bir khiba khulladu gi mai kai tamna hausik mak amuk hallo sagol adu handak ti nungsin mamang thana mitna kuppada mafam adu tamna amuk halaklami maki wakhalda miram lengi kham thengba haiba sina susilaga lakhibanina mafam asi phau yaurakibani sapabado ashomna namidangi matam asida lairiba makhoi furup adugi miyoisi ningthawodudi maki imong manungda sana kunung amanung miyam lairiba domna sangkhabani ngasidi karisu aruba pau laiti haidana manairoi singamani nipa singaduna mamangduda makhoi sana kunung aduda ahinga pali tabana ta makhoi pothanabana pothaduna lairi tumba haibadudi makhoidi khangdrabanina ngaihak phamlaga pothanaba sikhaptan adubu makhoi ningthau oiriba nipa si asomda phamung tharibaduda phamung aduda maki loina be singaduga kayadu nungaina pothaduna lairi monda nungaina no khedana wari saduna tumba haibadu karinu khangdraba phuru asida yaitambaduna karam tarakadriba sagolna hauna khongkhibagi makhola makaktaki makhogi sana thonga pasidagi sana thonga desu launa aduma hangtoktuna thami lonsinba kauba lairadri sagolna khongpagi makhol tabada makhoi masada aki tu jungmaga loinana phirai prap semi makhoi kusu khulai sing painaki chap lemna regalai matamashida khangawdana mako yaudaba sagol thawa yai tambado maduga sakmanaba grong masing thingamdana thausilaklami makhoi su afing afai oina makuda khulai paire hairaga makhoi gi sarit chara kaya aduga yai tama masing thingamdana sangsilakliba makhoi singadu lambanarami angakpani koyong fataba yai tamasigi matik mayayasi sakmanaba kaya laklarabada mafamasida lairamliba makhoi mioi ja kanglo mioi singadasu akiba phakat prasan thankhre masidi koyum laini minatre haibado makhoi ne khallurabada kanna makhoi lambanari lanthengnari ashomdagi su laklibani sapabadasu yaurakadabadi kongai walibani adubu ahing sabuki matam yauksilakli maika yamaromdana kamdoriba shauraba laye laikokki masu taret paliba maki maku adubu khoknaba hotnariba hausik phawba masu ahum khaktama khokpada ngairi masu mari di wali khokadaba laire linjao dosu aduma tauribadu maya kakatlaga akiba phimamamadi yengli ashomna ma tombi sina dosu masana satkhibado koyum laidugi mateng pangba satkhibanina ngasi halakani hayeng halakani khangmanati aduna mag ashoi ngam yohan bidabaiduna khoiramduna mayumduda madom laisaribani humang anapi kangle masadu su sok tharabani kanabu saungambado adu mahak lepa gauba lairadri masu taret asi khokba loiri phawbadi pothaba yaroi haibado magna su khanglami sauraba laire linjaoduna mayado kaba khanak kathoklaga ahingi matam thabalgi mangalna koktola dudo waina santharakla matam masida asumna hairaklami saungambada lukhrawi masa nangna karigomba aigi masu taret ki makuasi khokpa ngamba tarabadi nakpu aiga loina duna laigadabani kari haiba laipok oiriba laire linjao aibo aiga loina duna laigadabani khang nokli loktak Bhootki torbal mafum masiri mahakna nokpagi khonjelna pungnin bani